Kapitulo 3 de Genesis, versikulo 9. Kat imawag ni Jehova, Diyos, ilalaki kat kinunatang kinkuanan. Sa dino, itiayan mo. Sa dino, itiayan mo. Dahito'y kaawag ti Diyos, manipod ti tao. Ti tao kakapsat, nga isu nga nagbaso ti sinong isang wanang ti Diyos. Niapo Diyos ang saludsudin na, no sa dino tayan na. No sa dino tayan na, ti tao nga nagbaso. Kat dito'y simbong ti tao kakapsat at nakam dito. Tasaan da nga rimwan. Ijay unag kahardin tini. Nga nang isaadan ti Diyos ti katasad ti panagbiagda daadan kiniba. Saan da nga rimwan. Nga nupay iso nagsalungasing da itilintag niya po Diyos. Naging gana nga ti Diyos inawagan na ina kat salsaludsudin na no sa dino tayan da kat simbong ba daadan kin iba kinunada at dada manipod iti unag iti hardin tiling nga iso anamarag ligandan kin nakita da no anya ti kasasaad ti kinatao. Ti panagbaso ng kakabsat, imbunga na ti panagpait. Imbunga na ti panagputal. Kat imbunga na ti pang nakakita, ti pang nakaamo ti naimbag ti dakis. Naisuday ita ti kapuna kakabsat ti dagayan. Nga ti Diyos amuna. Dagiti banat na rumbang ngay narabit na nga impato na ang masapul nga titaw nga dato nagkahardin tidin rumwarta kat agyaman tayo tasaan nga titaw nga naisad kahardin tidin iti rimwar wano ng parwar kadakwada no dikat ti Diyos anang isaat kadakwada iso tinang parwar kadakwada kat insaat na ila manipod iti pandana ti daya iti ruwar ti din nga ijay ti Diyos inbagana nga rumbag nga sangwanda iti may kadwa ang sasad ti panagbiag may panggap iti panagtalon ken panagtayakan. Iso nga mawatan tayo ayayakan ang adwa. Nga iti kapitulo 4, iti dahito nga libro, versikulo 3, kunana ti kasto. Kat naaramin, iti panaglasat dagiti panpanawal, anay kain nangala ti bunga ti daga, nga indagon na kinhuba. Alkalpas, iti intayo panang silibra, iti taon 2023 tayo panagyaman tapno inyug tayo dagiti banbanag nga inted ti Diyos aparabor tapnon iti kasta dito'y ang makita kin mapanagnikan tayo nga uray gayam diti dan na tulag iti umuna nga generasyon iti pamilya dadan kin iba ni kaeng na isad magtalo taiso ti inawat na isot ti narigagayan na ti pan nakakita na ti dagang nga nalawa nga natwan iti naubog na dalo nga mayat amang dad amang papintas ti kasasad ti kasakbayan ti panagbiag iso nga ti pinili ni kaeng kakabsat agtalo. Iso nga kunana ti versikulo 3 iti kapitulo 4 iti Genesis kunana. Kat
kat narami nga ti panagmasat dagiti adu nga panawin. Ni Cain nangala ti bunga ti daga nga indaton na kini Jehova panawin idin ti panagapo. Panawin idin ti panagyaman kat panawin idin ti pandangtad dagiti panbanat nga intad ti Dios a parabor iti biag iti tao ay ayaten agad sa. Dito'y nga mawatan tayo nga ti Dios isulti ng isuro may panggad ti manangtad wenno panagilato. Tawan pa'y lang idi ti mga kasaba ay ayaten agad sa. Awan pa'y lang ti ministro, awan pa'y lang dagiti papadi, awan pa'y lang dagiti nabusgan. Kapag panglakayon ti iglesia, yung dito'y maawatan tayo nga ti Dios isulti ng isuro tagagitoy nga tattao nga iso nga inmuna nga nagdalon ken nagtrabaho ti daga pinarswa ti Dios gapu ti bunga iti salungasing ket ti Dios pinarwarna katlon iti kasta matungpal dayjay sao nga ti Dios kunana in kayo ket punwenyo ti tao iti rabaw iti daga. Ket dito nga napasamak kakabsat iti makunkunang nga Harvest Festival panawon iti panangyan nga isunod dito versikulo 4 kakabsat kinagayan kat ni Abel nangalamay kadagiti naunang anak kadagiti panganak kindagiti nalukmay kat ni Jehova in patpatid na ni Abel tintidaton na. Dito yan ang makita tayo nga ti panangisuro ti Diyos may bapan ti pananggan manipod iti pamilya ni Adan inaramid ket tinungpal dagitoy duang agkapsa tati Diyos pinaraburan na iti bunga ti daga nga intalon ni Cain ket pinarburan namat dagiti taraken ni Abel manipod met tinalawang nga tanak ket kunana pinili na dayjay kasasayaatan nga impan na nga imsagot nga indaton iti Dios ket kunani Jehova isu naragsakan inawat na day tangadaton, inawat na pa'y day nangidaton, kat imay kinkwana, itirag-o kinragsak, di pa nakakita na, nga day jay taribagay ti Diyos, na ti tao ano surusuruan, nagtungpal, itipirin kinlintag ti Diyos, umay kinkwana, iti panakabendisyon. Katapan, kakabsat. Natidaton ni Cain kat saan nga naragsakan ni Diyos. Napintas iti panangtid tidaton ni Cain. Yung tipuso na saan nga naimbag, tipuso na saan nga nasayat, kat tindaton na maintad abagyaman iti Apo, dayjay banag na saan na kaya. Ngam ti panay pagarup na isot kapag isu a kasayatan tatipan panunot na kakabsat ti dagayen apay ngayon kasagutan ti Dios ket isu dagan ti kinabaknang idinto nga ti tao nga agdak ti tirabaw ti daga isu dag sagaba ti adunarigat mabalin nga kasna ti panpanunot daytoy nga tao nga isot rason no apay nga ti Dios saan nga naragsakan tatiga puna amuna dilinaon ti puso ni Cain iti panangtid na iti daton abagyaman na malipod kin lupa. So nga iti daytoy ngaldaw ay ayatan na kabsat nalbasan tin tayo panagyaman iti panangyag tayo may panggap kadagiti parabor kin bendisyon ngayon paay tayo mabagyaman kin niya putos
may suday ta tirason kakapsat, ngay nadaptar tayo nga aging gana kadagito, dahito'y nga adang kinsursuro, tatigapuna kakapsat tinagayan, uray pa'y kayang inipumanay, ti Diyos mismo nga iso, tinangibiling tinangisuro kadakwada, arumbang naramiden da, iti panagyaman da, adag iti pased, iti sa likwa, nga adda kadakwada, isuday ta tigapuna, ay ayagan nga kapsat, nga ti Diyos nagragsak, gapo tatinungpal ti tao, nga iso tinbilin na kadakwada. Iti Numeros Kapitulo 18, kakapsat kinagayan. At na mabasa dito'y versikulo 24. Kapag kapulo na kita anak Israel, nga inrukpag na adaton, amay paay kay Yuba, inted natin may sa atawid kadalilipitas. Kat tigapuna, nga insaog kadakwada, kadagitang anak Israel, awan to titawid. Maawatan tayo kakapsat tinagayan, nga tikang runaan, kin may barbal, nga iso anak ang ngag, iti sursuro may panggap, iti makunkuna nga pagkapuno. Iso dagiti Israel, ngam dagito'y nga Israel kakapsat, anya tinaramid da, saan da na tinumpal, sinupring da tibilin ti Diyos kadakwada, iso nga nagsao ti Diyos, kadagiti libitas, nga iti saan nga panangtungpal dagiti Israel, may panggap ti panangtadda ti pagrepeganda nga pagkapulo, kuna ti Diyos, inted kon kada kayo, nga na ito'y isang tawigan, dagiti Israelitas, ngumda kayo, nga lipitas timang tawe, iti bendisyon ka po, tada kayo tinagtungpang kinangaramid, may panggap ti panangtad, iti pagribunan. Kakabsat tinagayan, kakadwa nga kuna ang ministro ni Apo Diyos, wano anak ni Apo Diyos. Iti versikulo 12 tila ito nga libro matlayang kuna na, amin ang kasasayaatan, tilana kin amin ang kasasayaatan tiara, kin bukbukal, dagiti muna akong bungada, nga inted da kin yuba, iti inted kun, inatin ka, kaya't na nga sawen, nadagito'y nga bendisyon kin paramur, bukbukal kin nagdudumabay, nga naitad para kumakadagit Israel, saanan nga dagit Israel, tinangyawatan ni Yuba, no dikat tinangyawatan na, parang kadagit Lipitas, apay, ngamin kadagit Lipitas, isuda, itinagtulog, maipanggap, itinaituyamana, apagrebenganda, ang aipaay, kini Apo Diyos. Iso nga mawatan tayo, ngabsat tinagayon. Uray, no sikakat pinili na kati Diyos. Uray, no sikakat anak na kati Diyos. No saan kamat na agtumbang ti pagrebengan kinkuana. Ipay na, kadagijay tattao nga agtumbang kinkuana. Ngano'y naramit na, hindi panawan, hindi na itang atsimpo. Ladag ito'y kumang Israelitas kat isuda tikang runan, ngam gapo ta sinukir da kat saan da, nga tinungpal tibilin ti Diyos amang tad, ipagkribaganda, indet na kadagiti tribo, Pilipitas, kadagiti Pilipitas, naktungpal da kat ti Diyos pininmisyonan na ida, iti ado at kinabaknang, gapo tay suda dinagtulog ket ti Dios in mabawi na titawid apara kadagit Israel apay gapo tanagsukir na dito'y nga mapatanggalan kakapsat kinagayan dito'y kaadwan nga iso nga mararamat kin maususar kakapsat kinagayan dahil libro ti Malakias kapitulo 3 versikulo 7 kuna natin kasto
nanipod kadagital aldaw, dagitang mayo, simina kayo, adagiti bilbilin ko, kat di kayo sinalimat matang, agsubli kayo kanya, kat siya sumublyak to kada kayo, kuno ni Yuba, dagiti buyot, ngen, da kayo kunayo, itiaan niya, ipagsubyan minto. Di Diyos kinarit na, Israel napukal, imadayuda, manipod kinya mo Diyos. Nung nagtimog kat nagsaw kat kunana, at sumli kayo. Dahitati, karit ti Diyos, katagitang nak Israel kakapsa. Kat kunana, anya ti magsubdan me, anya ti kapuna, nagsubli kami paylay, nagsirbikin ka, simmungbat ni Yuba kat kunana kakapsat ti versikulo 8. Ti tao takawan ng tuaya ti Diyos. Ti tao takawan ng tuaya ti Diyos. Rupay kastada kayo. Takawan da. Ngem da kayo kunayo. Ikaan niya. Tinang takawan ni kinka. Kada kijabag kapurlo. Kindata. Saan da nga mabigbig? Saan da nga makita? Lagi tinagkurangan, tinagkapuyan da, ay ayagan na kapsun. Ngam ti Diyos, inbaga na kalakwada. Iti, inbaga na kalakwada no apay. Magsubdida kat nagrasunda kat kunada. Anya ti kapu, apagsubyan ni. Kinuna ni Yuba kalakwada. Kapu kamaibilang. Nga tisaan nyo nga panangtad, dagiti pagkarbingan nyo, may isa nga panangtakaw, iti Diyos na iso, anang parswa, kada kayo. Nadagsan, adinggan kabagsan, nadagsan, nga awatan, nga isot banag nga bag-isot, nga isot ay ito'y tirason nga ti Diyos mismo, nga nagsao kadakwada, nga kunana kalakwada, tinangtakawan nyo iti Diyos, ti saan nyo aparangtad, iti pagribangan nyo, kinukwada. Iti na ito'y daw, ay ayagan agapsa. Mamatya, nga datayo amin at dadag iti nagdudumang arason. Nga hindi kumanay, ti kapitulo 3 ti Genesis. Maiso nga imbasa at scripture reading tayo. Dito'y anapasama iti timaunang tinagdudumang arason. Ako na ti Diyos idi dinawat na iti balawa ditunggal may sa kadakwada kat kuna ti Diyos kinyadan. Abay! Nganangan ka. Yung sagot naman ni Adan, yung babae, na binigay mo sa akin. Bakit? Ikaw, babae ko naman ni Yuba. Dahil dyan kami ulag. Iso tinang sulisog kanya. Iso nga mawatan tayo nga saan nga nagaskas daw kadagitoy nga lalda. Dagiti panagkrasraso kita. Nga uray pa'y dagitang anak Israel nga pinili ti Diyos managkrasunda. Tauray pa'y iti puwanay rin nason tinudo. Isungay ti daytoy nga daw ay ayatan nagapsat tinalpasan nga intayo panangaramid iti panagyaman tayo apanangidaton ti inted ti Diyos aparabor kada tayo nunagduma anya kumati din me anya kumati pa'y me kat saan kami nagtaltalong deta tinaso nagidinagduma ngam anya ti kunana ijay versikulo 12 ti kapitulo 18 iti numeros bukbukal
Imuna among bunga. Tiimpan na nilipitas abagyaman. Nusaan kaman nagtaltalon. Apay, awan kadi sa bali. Labamas na lang. Dahil ito'y kakapsan. Isu ti kaya nga isuro ti panawad wenno tiempo. Taplon na tayo kadagitoy nga aldaw. Agbalintay kumamat anapudlokin matalan. Nga uray lusan ka nga agtaltalo. Dayain kapaging kama. Isu ti pangalam ti pagdilam. Iti pagribengan ngay paay. Ngay daton mo. Iti apo. Iti versikulo 8 ti daytoy libro ti Malakias. Kapitulo 3 kuna na. Ay versikulo 9 kuna na. Kapsat. Titawa. Ti ababaan. Babaan. Takawan na. Daytoy maglaeng. Daytoy maglaeng amin ang nasyon. Babaan ti pannakailunod. Na inunod kayo, tatakawan ka, dahil maglaeng amin ang nasyon. Kaya't na masawan kasarita ti Diyos, dagit ang anak Israel. Iti dibati, iti sangwanan, nga, una ti Diyos tinakawan da. Kat ti panangtakaw yung kanya, umay ka na kayo, ti pannakailunod. Kita tayo kakabsat, kinagayon, kinagawa. Kadagitoy nga aldaw. Itibiyang tayo nga Kristiyano nga tuna ang mamati kadagitoy nga aldaw. Dagitay managraso, makita mo, tinakayong dumaan ka. Dagitay managtulno, makita mo, tinakal, agityak na. Iti kasasaat, ti pasamak, ti panagbiag, iti rabaw, ti daga. Ayat na masawan ay ayatan na kapsat. Ngay suday ito'y tirasun no apay. Ngay tinay ito'y ngalgaw. At dati sa otin Diyos amang patalgan. Tatlong itikasta. Intayo kuma aramiden. Kinpaliiwan. Kitaan kinpanunutan. Tapat dumaan tayo. Nukas ano ti kasasaap. Iti sitwasyon ti kasasat, ti panagbiag, ti may isang tao, ti tao nga managrason, kin tao nga natulog, nga agtungpal, iti pagribengan na, ama ipaay, iti apo. Versikulo 10 ko na, iyagyo, ti amin nga pagkapulog, iti kamalig tapno, adda kuma, taraon ti balay ko, kat pataas rindak ita, iti daytoy kuna ni Huba, dagiti buy-buyot, no, siya tuluktan ka na kayo. Dagiti taw-tawa kagangit kat ibuyat kunto ka na kayo. Di bindisyon nga awan ko ti lugar ang makalaon nga umawa. Kapsat tinagayon ti binipiso ti tao nga agtulong. Awan sa bali na bindisyon nga naagubay nga isukat ti Diyos aluktan na agasa. Iti may sa katao agtulog kin agaramit ti bagayatan niya po. Isumay ti daytoy nga tao ay agam nakapsat ti gayon. At dati adipon ti apo nga naisat ti daytoy na iglesia. Rumbang nga may pagalatgat, rumbang nga maulit, kat rumbang mat nga may baga. Taplon awan ti rason, kakadwaking papagayam, nagayam ti pagabindisyonan ti tao. Dahil panagtunog ti pagribelan, na isungay nawa, dagigat ko na amamati iti apo. Isungay nila iti naldaw, ngapsat nila yan, palakpakan tayo ni apo. Iti libro iti Lucas, kapitulo 20 kastoy iti babasa. Libro iti Lucas, kapitulo 20, at na mabasa ang kastoy. Versikulo 25. Kastoy ti kunana. Nasaan tayo nga basahin? 20, versikulo 25. Kay! Kinunana kalakwada. Ito yung arod kinis
Sisa, di kukwa ni Sisa. Kat ti Diyos, di kukwa ti Diyos. Iti subyan, iti biyang ti kubyan. Ngaiso ti may sang nagtatrabaho ti biyang ti BIR, ngaiso ni Sakyo. Nagsasarak da. Dagiti at adipon ti Diyos, kaskamat kinaputay na Isus. Ngaiso da ito'y tinakal asalutsyo. May panggap tinay ito'y abanag, nga kinunaan ni Sakyo. Tikukwa ni Sisa, iso tibiyang tikubyan. Tikukwa ti Diyos, iso tibiyang ni Apo Diyos. Kakapsat, tinagayam, tinasasahap tayo nga tataw, nga namati at dapat kribengan tayo ti gobyerno, kat at damat pagkribengan tayo kini Apo Diyos. Saan lang nga na kayo nga kamikaman kakapsat, kaya dapat kribengan na, uray mat, na kami nga babastaw, at damat pagkribengan mi amang tan, iti pagyaman mi, apag kapulumi, iti distrito tayo, taplon iti kasta, ministruman, kin nagitanak na iso alamate, saan na, nakayat nga sawan, nagabuta pastor ka, at saan bumot na itay, iti apagkatulong, itit mo, tatigapuna, sinaklang nakatilintad ti Diyos, na iso dahil ito'y kinuna, ti maysa kadagiti, doktor na kalaingan, iti barong matulag ako nana, iti Diyo ti kukwa ni Sisa, kat iti Diyo man, iti kukwa ni Apo Diyos. Iti versikulo, iti kapitulo 19, versikulo 2, kasto iti makunana, iti kunana, kat ti maray, iti masangwanan, versikulo 2, kat adtoy ti maysa lalaki amanagan Sakyo, kat daytoy isu ini ti turayon, dagiti agsinsinger ti Boaz, kat nabakna. Kita niyo kakabsa, iti pasamak ang milagro, timmaral ni Sakyo, kaputan ang lagna, nga niaputay kay Jesus umay, magnasad lumabas. Kat dayta, nga panakanglag na, talagayan na, nga makita dayta nga Jesus, taaddakin kuwama, tiginabak na. Iti versikulo 3 ko na kat, inawagan na, akinita ni Jesus, no asino, inagawa na kinita ni Jesus, no asino, ngam saan na anabalin, gapu kadagiti adu at tao tapandag saan anataya. Haan nga makita, tikado tiniprep kita tao, namang paspasungat kinaputay na Isus. Ngam dito'y kakapsat tinigayan, banak anakita na ti pamuspusan inusar na ti sirip tuundag na, napam iti kayo, kat imuli, kat inanawan na ni Jesus alumabas, kat initumangat niya po na Jesus, nakita na, kat kinunana, kinuwana, Sakyo, umulog ka, kat kasapulan ka, kat bumaba ka, tasyak ang dagusa, ito'y balay mo. Milagro kakapsa, bendisyon anay paay, kinisakyo ininto nga saan anamati, nung nisakyo itinanggag na itinagang ni Jesus, imay kinkwana ti pagnakabali, ti Espiritu Santo, na nangaypakawat kinkwana, nga dahi ti Jesus, iso dagan aramid pinakaskas daw, amilagro, taplong itikasta, umay kinkwana, ti panagpakumbaba. Isot ka po na nga ti versikulo 8, kakabsat tinagayang kason, kat ni Sakyo, nagtakder kat kinunana, iti Apo, at do'y ti kudwa, ti kukwa, Apo itit ko, kadagiti na banglaw, kat no adda, nagbasulak, ita sinuman, itao, isublik pa'y, ti maminpa, akala. Kakabsat, kinkakadwa,
Dito'y nga nagaramid ti milagro ti Diyos. Taadon nga nagpakumbaba ni Sakyo. Nangag na may bangkap ti Banghilyo may pukpukaw nga putay nga Isus. Nga kunkunana nga itidyo ti pagribingan nyo. Iti gobyerno kat itidyumat ti pagribingan nyo kiniapo Diyos. Kat dito'y kakapsat nagpakumbaba kat nagdimag kat nagsaw kat kunana apo. Nga sinuman ka na kayo. Iti banat na nagkurakutak ka na kayo. Isublik ti mamimpat. Iti kinabaknang ka na kanya. Apay kakapsat kinagayin. Imay kinkwana ti pannakabalim ti Espiritu Santo. Kat nawatan na ti sao mababang ti pannangten. Iso nga kinunan niya po tayo Isus ti versikulo 9. Kat ni Isus kinunan na kinkwana. Itangal tao imay ti pannakaisalakan. Iti na ito'y abalay. Iso nga anak ni Abraham. Ti pannakaisalakan kakapsat. Imay manipod ti pagtaingan. Isakyo. Saan lang na ti pagtaingan tinaisalakan. Uray pa'y. Isakyo agraman ti pamilya na. Kaya't nangasawan, kakabsat tinagayin, dahil ito'y ti mangipakita, kin mangipanagnan, nga gayam ti panangtad ti pagkribangan, may sabanat a milagro, nga ramidin ti Diyos, iti pannakaisalakan, iti may nga tao, tati kapuna, kinunani Hiuba, ti pirak kukwak, kat ti kinabaknang kukwak, kaya't nangasawan, amin abang balag nga adda ti lubong, ti Diyos kukwa ti Diyos ngam ti tao aktul nuglaeng kinkwana iti pagrebegan na iti Diyos kin pagrebegan na iti tao kakabsat iti na ito'y daw agyaman tayo tada tayo na iti anak ngay may ti pannakaisalakan iti na iti nga gundaway may patanggad nga gayang ti pagrebegan manipod ti Diyos kin iti tao rebben na nga rabiden tayo tapnon iti kasta, ti apo bendisyonan na, ti tungkal maysa, ada tayo, ngagtulong, ti saludsod kunana, sa dino, ti ayan mo. Ti apo, ti mang bendisyon, ti sao natin ay tiwal daw, na imbag, ngal daw tayo, nagapsang